Lansuang Nabi basimpuah nyo puji Allah tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Kalau laki ibu ndak sambayang, pilo no baco itu. Bisiak-bisiaknyo sadang lalok deh. Uruik-uruik kaniang no, dak sambayang bisuak lai yo. Uda samakin lamah juo, beko wak mati lai uda alunnyo sambayang. Lai tadanga dek ibu dek micik tu? Alah itu. Warahmatullahi wabarakatuh. Rang sawah padang pai batanam, padang sawah, yo. Rang padang sawah pai batanam, taruih mananam lado mudo. Tarimo kasih, urang nan di dalam musala lah manjawek salam. Ambo doaan kasadono masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, pai ka pasa ka Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah, faman tarakaha faqad kafara." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Musala Nurul Ihsan, Cahaya Kebaikan, Padang Sawah, Kamang Ilie, Kecamatan Kamang Magek. Nan kito hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Anggota DPRD, saluruh niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak istiqamah memegang adat istiadat. Amin lah, Bu. Beko nyo juai sawah di niniak mamak, ko baru sansaro, Ibu. Kalau ambo mambaco nan bantuak doa tu, aminan. Lai tadanga dek Ibu dek ngecek tu. Nan kito hormati urang siak. Itu istilah urang awak. Nan urang siak tu sia? Baliau alim ulama, imam, katib, kadi, bilal. Kesemuanya itu kita sebut alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Mudah-mudahan beliau juga istiqamah menegakkan akidah Islam. Amin. Nan kito hormati bundo kanduang. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Balahan nyawo badan diri. Kalau ndak ado lah ibu-ibu, ndak ado gulai cipuik cako. Ha. Iya kan? Jadi, samba nan ambo makan tadi, gulai cipuik se, tu kurabu taruang. Ambo doaan urang di rumah tu kasadonyo masuak sarugo. Sabananyo nan dijanti jo jamba tu, tu ambo sorang sajo nyo. Ko nan lain-lain ko tabawo-bawo sajo mah. Kalau ndak ado acara ko, lai kasatonyo makan. Mudah-mudahan urang di ateh rumah tu masuak sarugo. Kami nan mamakan sadono kuaik badan kami, kuaik baibadat, dan banyak tabimbiang anak kamanakan di kampuang ko. Ado urang babisiak, indak babaso, Ustaz, Ustaz. Ha. Walaupun ambo urang Baso. Ibu-ibu basangajo mamasak tu kan. Sajak pukua bara cako tu manyaik bawang, manggiliang lado, marameh karambia. Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Tunggu jan Apak ariak-ariak juo no. Ibo awak indak bakaputuihan karajo no tiok ari tu. Iyo, Bu? Aka babaso ambo makan, kok bapantun urang punyo rumah. A kiro-kiro pantunnyo kalau ambo babaso. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Bukik Tinggi, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami ampian, Ustaz. Nan matah lah kami masak. Ustaz babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ambo takuiknyo ka bapantun itu, ambo tintiang se makannyo. Ya kan? Nan manambuahan nasi, anak ambo Imam Batuah, Datuak Rajo Pangulu nan mudo. Rupo lah jadi datuak anak ambo ko kini. Lah duo bakumpua kaino. Imam di musajik, mamak di rumah ga. Kito doakan inyo istiqamah mamegang adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Jadi, datuak kito ko samo gadang jo anak ambo nan gadang, tuo anak ambo 2 bulan darinyo. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, batambah jo pangulu di nagari awak. Kalau salah ambo, Pak, ambo minta maaf. Pangulu tu kalau dipotong kato-katonyo apa? Kalau ambo diaja dulu di urang gaek, pangka jo ulu. Yo. Kalau awak manabang batang karambia untuak sasak, ulu no nan dipacik galadiang tu, atau kapak, atau mato no? Ha. Jadi, nan jadi datuak ko, nan jadi pangulu ko, nan ka dipacik dek kamanakan. Ha. Ulu no tu nah, jadi penghulu. Ha. Tu mangko jan dijua jo tanah. Iya kan? Tu pangulun namonyo. Bukan pangulu. Disangko no sen tanah ko gulo-gulo paremen. Itu ndak ado di Kamang tu. Tu nan banyak di tampek lain. Ya kan? Ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang cako, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, urang panggalak jago lalok. Ha, itu elok no ibu-ibu awak ko, Pak, jago lalok no galak jo. Ha, urang kan gosok-gosok mato tu kuok, ya kan? Mangaleong, kan itu jago lalok. Ha, ibu-ibu ko ndak. Lansuang pai ka dapua. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek santiang baliau batanak, walaupun kayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Di baso masak aia namonyo. Siko ado. Iyo, masak aia jo. Dimakannyo samalado jariang saroman cako. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Jo kurabu taruang. Sia nan pandai ibu-ibu tu, Pak. Urang lapau nasi kan tukang masak nan jantan tu, Pak. Indak salamak parulahan ibu-ibu ko tu. Ya kan? Ha, ibu-ibu ko nan dibuek no sagalo lamak. Di kami ari rayo korban, Pak, mintak izin ka urang nan punyo bantiang nan partamo, bantiang nan jolong dibantai. Ha, mintak izin ka urang punyo, kan tujuah urang punyo tu. Buliah ndak diambiak agak sagulai? Buliah, kecek urang. Ha, tu igulai no di ibu-ibu. Jadi kami panitia tu sadonyo makan sinan. Jo gulai bantiang korban tu. Dek santiang no ibu-ibu ko mamasak, Pak. Kuah no abih, tingga dagiang no sajo. Babisiak-bisiak ibu-ibu ko, "Lai ado santan di rumah?" "Indak." "Saba sajolah," kecek nan surang. "Aden ado caro," cek. Anu, nan ditaek no di ibu tu dama. Urang kini manyabuik kemiri. Ituka no santan ko jo dama. Alamak jo gulai tu baliak. Ha. Tu mangko jan apak ariak-ariak jo ibu-ibu ko. Pandai batinggang di nan tidak. Iya kan? Pandai bakisa di nan sampik ko ibu-ibu tu. Ndak ado santan ndak lah. Jo dama masak no. Iyo, Bu? Bu! Buliah den tanyo ciek? Ibu ma nan suko suami ibu maisok jo indak? Ha? Ha, lai tadanga dek Apak tu? Jan maisok jo. Tagamang di sarugo kudian, di sini ndak ado rokok. Iya kan? Kalau ado rokok tu, ya siang lo di malaikat asbak ka pulun sarugo tu. Caliak sajo dapek urang nan paisok, nan tak bataratik, ibawa no puntuang rokok tu sampai buluak. Ha, buang sinan. Iya kan? Bu, ibu, ambo pernah lo batanyo samaso ambo paisok, eh. Sudah tu baranti ambo lai. A nan kecek ambo ka ibu ambo, ka urang rumah. Baa baun muncuang ambo maisok ko, baun cik ayam, kecek. Baa ko lai amuah jo lalok jo ambo, ambo takuik ka badoso, cek. Sabananyo jajok ambo mambauni muncuang uda tu, pas baun cik ayam, cek. Jadi apak jan maisok tu kan ndak? Iya kan? Tagaduah pambaunan istri, lai tadanga dek apak den ngecek tu. Isok jo. Sudah tu nan kami sayangi anak cucu kami nan bujang-bujang. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandua kasadono. Dua dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Apa yang kami harapkan, nak? Kalianlah yang akan jadi imam masa depan, yang akan jadi khatib, yang akan jadi ulama, yang akan jadi camat, yang akan jadi wali negari, yang akan jadi presiden. Ko nan gaek-gaek ko ndak lamo ko ndak lai. Labiah-labiah nan palalok manangah kaji ko. Ya kan? Ya kan? Tu ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Lah latiah badan tu sado dah. Bu! Lai siek miang. Malam kini awak maulang-ulang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manarimo parentah salat. Di ma? Di Sidratul Muntaha. Bara rukun Islam? Limo. Syahadat, puaso, zakat, haji, iantano di malaikat Jibril ka bawah. Salat Nabi manjapuik ka ateh. Malaikat Jibril sato jo pai. Tapi sampai di sinin sajo. Ambo ndak bisa ka ateh lai, Muhammad. Bah, ndak diizinkan Allah. Hanya engkau yang bisa berhadapan dengan Allah itu. Ah, itu istimewanyo parentah salat. Iko nan kito ulang-ulang manarangan tiok tahun. Indak maulang tahunan Isra Mi'raj awak doh. Mangana jaso Nabi. Iya kan? Kalau ibu-ibu lah pai, pai haji, apak-apak lah haji. Iya kan? Ado pitih mandaftar baliak. Ah, kecek awak kutiko mandaftar, "Ya Allah, kalau kalua nomor ko, iko untuak biaya den. Dek liau banyak anak dulu kami sakolah, ndak sempat baliau manabuang untuak haji. Kalau kalua nomor ko, ambo maajikan baliau, namonyo badal haji." Buliah ndak? Buliah. Ado kawan ibu cako baniaik pai ka Niak samo mandanga kaji. Tapi ado alangan, ndak jadi no pai, imasuak no sen pitih 2000 ka dalam amplop. Iko contoh sajo nyo. Tolong bao sidakah den ko yo, agiahan ka pak pangurus, kandak masuak sen ka dalam kotak. Buliah ndak? Buliah. Awak nan lah gaek-gaek, indak talok puaso lai. Lamah badan tu kalau dicubo juo. Pambayia pidiah ndak ado pitih, ibayia no di anak, buliah ndak? Buliah. Tapi ibu-ibu pulang ka sawah manyiang padi, lah latiah na badan ko, sudah sumbayang magrib, bagolek di ateh kurusi. "Oh Tuan, yo, gantian den salat Isya ko yo." Lai buliah? Baa kok ndak buliah? Karena salat itu hubungan masiang-masiang kito jo Allah. Itulah ibadah nan tak bisa diwakian. Nikah bisa aja lah, Pak. Tapi kalau mawakia urang nikah tu, jan apak tatap sasinan, nyo lah tibo beko. Kan? Itu. Ya. Sabananyo inyo nan nikah. Iya kan? Jadi salat ndak boleh. Iya kan? Karena langsung dari Allah. Terjadi dialog Allah dengan Nabi. Iya kan? Kito ulang baliak yo, carito ko deh. Kira-kira masih ada ndak kita orang Islam di kecamatan awak ko nan tak salat? Ha, iko nan ibo awak, Pak. Kalau jaleh lah no, baagamo Hindu, baagamo Buddha, atau ndak Islam samo sakali, ndak baa. Urang Islam ndak salat ko barek risikonyo, Pak, jadi munafik. Karano ikatan janji kecek Nabi, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah." Ikatan janji kito jo Allah kutiko angok ka ditiupkan ka badan, salat ko. Jadi, sado manusia ka lahia ka dunia ko lah bajanji jo Allah, "Aden ka salat, ya Allah." Qalu, "Bala, syahidna." Kami jadi saksi, kami hamba-Mu dan kami akan menyembah-Mu. Tapi tibo di dunia, banyak nan mukir. Atau mangko hukumnyo munafik, Pak. Ayatum munafiqun salasun. Tando-tando urang munafik tu tigo. Tu kecek Nabi. Partamo, bajanji mukie. Nan kaduo, mangecek baduto panjang sajo, ndak sakali-sakali doh, baka panjang sajo baduto. Nan katigo, apabila dipercayai, dikhianati. Atu kato Nabi, tapi kalau urang Minang, banyak ciri-ciri urang munapiak tu, dinyo. Ah, ciri-ciri urang munapiak tu, Nyiak. Panuruak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, mangaia dalam balango. Tunjuak luruih kalingkiang bakaik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ya kan? Inyo ibaraik pisau, ndak pisau lapeh di saruang nan malukoi, tapi pisau di saruang nan malukoi. Kalau ibaraik jo batang kayu, urang munapiak ko samo jo tibarau. Bu, lai ado jo di lereng-lereng banda di Kamang ko tibarau? Di Baso den caliak lai. Sagadang a tibarau tu. Sagadang tabu. Ya kan? Tapi gadang saketek dari pimpiang. Ha, ya kan? A nan tibarau tu baa, alah tahu ibu? Alun lai? Kalau alun kecek se, alun jan naniang se. Ha, den tarangannyo. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangno barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukirono. Ha, tu. Cubo ibu ulang sampai sinan tu. Ndak dapek dah. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, anau lah madok ilia pulo. Kateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geleang iyo, haji iyo, korupsi iyo. Jadi, urang ndak salat bisa dikelompokan ka sinan. Kenapa? Orang-orang yang meninggalkan salat itu munafik. "Idza qamu ila shalah, qamu kusala." Kalau inyo salat, maleh. Jadi, karano salat ko dijapuik Nabi ka ateh langik, samo-samo baniaik lah awak kasadono, kalau ado anak kamanakan nan lalai, ingekan baliak. Yo, Bu? Suami nan lalai buliah kami maingekan? Buliah. Tapi tuntas-tuntas. Ado lo istri ko untuak paralu sabanta se, suruah no laki no sumbayang. Da, iyo. Sajak awak nikah, uda kan ndak ado salat. Awak ka baminantu bulan nan ka tibo. Dek anak awak ko padusi, tantu uda nan ka manikahan. Jano ulama di surau, di musajik, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati uda rasono anak kanduang sibiran tulang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Awak ayah no ndak buliah jadi wali karano uda ndak salat. Salatlah uda lo deh. Lah sudah no nikah ko, kok baranti-baranti lah. Ndak saromantun manyuruah laki sumbayang lo. Iya kan? Kalau ndak amuah jo no salat laki tu, jan amuah lalok jo no. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Den ndak ka lalok jo urang ndak sumbayang ko lai. Tapi kalau suami salat, nyo rajin mambaco Quran, no ndak ado bakoa, sudah Isya no lah lalok, itu dapek ibu suami nan rancak bana tu. Iya kan? Nah, ustaz tu ndak ado salat Isya, ado raun sen. Iyo, bini den ndak ado. Nah, tu ibu dan bapak-bapak. Kalau iyo ibo lo ati no ka bapak, indak ado pulang sajak hari Kamih pai. Urang banyak batanyo, "Pukua bara dari Padang cako, Ustaz?" Hari Kamih pai lai, Pak. Iya kan? Kami basobok jo Pak Wali Kota Padang Panjang di Jakarta. Acara batipuah 10 koto tambah Padang Panjang. Urang rantau tu, urang Tanah Data, iundang no pemimpin no nan duo tu. Urang Tanah Data, iundang no bupati, urang Padang Panjang, iundang no wali kota. Nah, wali kota tu sajak no wakie bupati Tanah Data, sampai manjadi wali kota 5 tahun nan lalu sabalun no kalah, itulah tahu jo awak. Nah, malah no panggia ayah. Lah sudah kami mangaji tu aja no. Ya, pabilo ayah Isra Mi'raj untuak pegawai di Padang Panjang? Onde ndak ado wakatu lai doh, Nak. Tapi kalau amuah sudah salat asar hari Kamih bisa. Sudah tu kami ka pai ka Sijunjuang. Oh, ndak baa doh, Yah. Ha, untuak lalu kan baganti-ganti di Silaiang kini. Ha, ini bapak-bapak, karano tamu wali kota buliah lalu. Ini bapak-bapak. Artinyo, ha. Lah sudah mangaji, urang mancari oto ka maantaan kami ka bandara, untuak mangaji di Padang sajo, Pak. Sudah mangaji, antaan lah lai ka bandara. Iyo kan? Ajo no wali kota ko, bialah ambo se maantaan ayah. Jadi wali kota tu lansuang maantaan ka bandara. Ano lo manjinjiangan tas ka ateh oto. Ha, itu rancak jadi ustad ko, Pak. Tibo di bandara, ado jo dapek nikmat lai dari no. Dengan takdir Allah. Lai tahu, Pak? Iyo agiah no pitih. Padahal amplop mangaji lah dapek cako rumah. Iyo agiah no lo ciek lai. Jadi, kalau ado ustad malamar ibu untuak bini no, tarimo sajo. Iyo kan? Lai bapitih lo ustad. Tapi ndak Ustad Ristawardi doh. Ustad Ristawardi ko lah gaek, 6 bulan sudah nikah, ko mati. Ha, kecewa se ibu nan lah nikah. Iyolah banyak urang umua 73 ko mati. Kaciak dari tu lah banyak. Iyo kan? Ha. Ah, ustad, baa mangko alunnyo mati? Mungkin dua-dua urang nan maarokan datang ka kampuang ko mungkin. Iyo kan? Ha. Ambo raso kalau indak pangajian ambo datang ko, indak sarami ko masalah ko no. Indak kan? Ha, paliang-paliang jamaah tatok no sen. Ha. Ha, sudah tu, Ustaz Galadie tu datang ka kampuang awak, pailah kito ken lah. Ha, tu sakurang-kurang no. Sakurang-kurang no manonton ustaz tu sen. Lai madok ka bawah jo iduang no. Ha. Bu, kemudian baa caronyo Nabi naiak langik? No duo cara Nabi ko, Mak, ciek Isra no. Nan kaduo, Mi'raj. Isra tu parjalanan di ma? Jadi Nabi dengan takdir Allah dipiliah parjalanan Nabi tu supayo sukses, minal masjid ilal masjid. Iya kan? Masjid tu ndak sembarang loh. Masjid tertua di dunia, Masjidil Haram. Pai ke Masjidil Aqsa, masjid nomor 2 dibangun di dunia. Tu Masjid Aqsa. Iya kan? Nah, Masjid Haram sajak Nabi Adam lah. Masjid Aqsa sajak Nabi Sulaiman. Jadi di dunia ko, kalau awak ingin sukses, ingin tainda dari doso, parjalanan tiok ari ko dari musajik ka musajik sajolah. Sudah awak ka parak, ka sawah, ha, musajik jo minal masjid ilal masjid. Tu mangko Nabi tu berhasil. Awak mangko banyak gagal, minal lapau ilal lapau. Atu karajo bakoa, madu ayam, iya kan? Umua lah 80, baburu jo lai. Iya kan? Ambo takuik urang lah gaek paburu, gua ndak takana baco la ilaha illallah, manyalaknyo ka mati tu. Au! Au! Ah, urang payah jo manunjuakan baco la ilaha illallah, Pak. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu. Nan mudo-mudo bialah pai jo no baburu. Supayo kandiak jan makan jaguang, kandiak jan makan kacang, kandiak jan makan ubi kayu, bialah pai. Nan gaek jan pai jo awak lai. Iya kan? Sudah sumbayang Isya ko lalok. Kalau ndak mandanga kaji ko, ah, baco Quran gak sajuz, lalok lai. Sadang ayam lai tahu ari malam ko. Ado ayam badomino nampak dek Apak? Lah malam ari masuak kandang. Atau mangko pukua 3 dah lah bakukuak. Awak lah nan baruntuang ayam bakukuak parak siang pukua 3 tu ndak, Bu? Ih, jago bana awak salat tahajud. Kukuak no tigo lenggek tu. Ko, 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 o. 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 Ya kan? Sampai ka Salo kukuak tu. Taruih ka Koto Baru. Betul. Nan kaduo ayam ko, ibantu no lo awak. Satiok ka balek, satiok ka ari rayo, ayam jantan nan gagah tu, basadio no dibantai, kan? Ado ayam jantan rancak nan bakilek bulu tu, den ndak ka dibantai doh lai doh. Indak, dikalio jadi, dirandang jadi. Ketika Nabi sudah naik dari Masjidil Aqsa ke langit, ambo manyangko dulu, Apak Ibu, langik ko balenggek-lenggek saroman jo iko, ah. Ha. Tu ado lo langik di ateh ciek lai. Kironyo setelah dibaco buku, langit itu melengkung. Jadi bumi kita ini, bumi tempat hidup manusia ini, dilingkung oleh langit yang pertama. Langit yang pertama ini dilingkung oleh langit yang kedua, sampai begitu ke atas. Jadi, alam semesta ini diciptakan oleh Allah semakin ke atas, semakin luas. Langit yang ketujuh itu membungkus langit-langit yang di bawahnya. Ka ateh tu Nabi pai. Tu mangko bisa Nabi kutiko Mi'raj tu mancaliak sarugo. Baitu, sarugo tu talatak dakek Sidratil Muntaha. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Awak kiro-kiro lai ka mungkin? Indak, Pak. Tu mangko carilah jo rajin khusyuk mendirikan salat. Anak kunci surga lah tapacik dek awak. Kalau lah baitu kito mengabdi ka Allah. Ha, manusia ko kan akalnyo itu, ibu-ibu dan bapak, berkembang taruih. Hanyo tanyo ka ustaz, iyolah ado di awak anak kunci sarugo tu, lah ditakdirkan awak dek Allah masuak sarugo, ustaz, sudah ditimbang doso jo pahalo. Awak kalua dari kubua kan dari tanah ko, sarugo tu di langik nan katujuah, baa carono awak ka ateh, itu ndak karajo ibu tu doh, jan dipikia lo itu. Tu karajo Allah. Nabi 7 jam sampai ka langik nan katujuah tu. Ketika beliau mengingat bacaan nan dibaco dek anak awak tadi, "Linuriyahu min ayatina." Ini sesuatu yang mencengangkan. Allah mempertontonkan kepada nabinya sebahagian tanda-tanda kebesarannya. Bukan semuanya, sebagian. Tapi Nabi sudah terkesima melihat, telah terpesona. A nan diliek Nabi di langik nan katujuah tu, nyo caliak ka bawah sadonyo. Langik nan kaanam, nan kalimo, nan kaampek, nan katigo, nan kaduo, nan kasatu, sampai jo bumi. Diliek dek Nabi di langik nan katujuah tu, sagadang parmato cincin nan talatak di padang pasir. Itu kedudukan alam di muko Allahnyo, Pak. Iya kan? Ado ndak batu cincin nan sagadang tinju? Tu ndak batu cincin, itu batu lado tu. Iya kan? Ha. Dilatakkan lah agak gadang, dicaliak di ateh langik nan katujuah, alam ko ka bawah, sagadang batu cincin nan talatak di padang pasir. Pertanyaannya, sagadang sia Ristawardi? Isi dari sebahagian alam semesta itu. Jadi manusia ini kecil dalam pandangan Allah, tapi karengkang gadang. Nah, itu, Pak. Manusia, tandonyo manusia gadang karengkang. Indak salatnyo, Pak. Nah, nyo taragaknyo cukatan, bali sapuluik. Taragak durian, nyo ambiak ka ateh bukik. Taragak lado kutu, nyo makan. Giliang nyo karambia. Sia manumbuah lado kutu tu? Sia nan mamadehan? Tigo se awak ingek di dunia ko, Pak, batambah kuaik iman awak ka Allah. Pak, apak alah mancubo ciek talingo? Ambo alah. Tapi jo lidah se ndak dimakan. Baa ciek talingo tu, Pak, paik. Iya kan? Jadi, talingo kalau sudah mandi, ya kan baraia tu. Ah, aia tu paik tu. Kalau aia lidah, masin atau tawa? Aia ludah awak? Di dalam muncuang apak ndak tahu, Pak. Tawa atau asin? Tawa. Aia mato lah. Apak manangih, turun no ka muncuang. Ba aia mato? Asin. Alah tahu apak, ba mangko nan tigo tu co itu. Fi anfusikum afala tubsirun. Apa yang ada di dalam dirimu, apakah tidak kamu perhatikan? Ibu, kalau aia ludah asin, indak tawa, ibu pasti kanai bangih sadek apak. Iyo kan? Manggih masinnyo. Maco masinnyo, santan masinnyo. Sabananyo ndak itu masin, aia ludahnyo tu nan salah. Ah, Allah maagiah aia ludah tu tawa, sahinggo tahu awak ba manih durian, ba manih manggih, ba raso sipuluik dimakan jo durian, baa kue talam nan diagiah sakaniro, baa kue talam nan diagiah, oh, sari jeruk. Kalau nan diagiah sari jeruk tu kue talam kan kuniang warnanyo. Kalau nan diagiah sakaniro, coklek. Mujua lai indak ado penyedap makanan ko batuaro ko, indak tu itam kue talam tu. Ha, itu. Iya kan? Ba mangko aia mato asin, mato awak ko taruih mancaliak sapanjang umua awak. Kadang-kadang nyo takdirkan awak dek Allah manangih, kalua aia mato untuk membersihkan retinanya di dalam. Kalau ibu menangis siang, lalok ibu malam, tasintak ibu pagi, ah, siko ado kasiak-kasiak. Tu tandonyo awak sehat tu. Lai bakasiak jo mato pagi di suduik ko. Ah, kalau ndak ado kasiak tu, ndak lamo ibu tu dah. Jadi, aia mato tu nyo ubek retinanyo kalua kotoran. Ah, ciek lai, ba mangko aia talingo paik. Ado urang, Pak, masuak sipasan aluih ka talingo no. Kiro sipasan tu beko kalua baliak, tibo lua mati. Mangko mati, kanai racun aia talingo cako. Ha. Jadi, apak jan mancampua aia talingo tu jo kopi, awak nan mati beko. Tiga air tapi berbeda rasanya. Begitu cintanya Allah kepada kita. Jo a ka dibaleh tu, Pak. Cubo kito inok manuang. Awak mangko bakoa jo umua lah 80. Pabilo lai ka mambaco ayat-ayat Quran? Nah, orang yang tidak mau meninggalkan yang tidak berguna itu, jelas salatnya belum sempurna. Sedangkan salat itu dialog kita dengan Allah. Mancaliak kebesaran Allah tu, Bu, Nabi basimpuah. Kutiko Nabi basimpuah, a kecek Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah." Itu pujian se ka Allah. Nabi tu kan dapek musibah ka pai Mi'raj tu, bininyo maningga, pamannyo maningga. Urang Islam ndak buliah mambali bareh, mambali gandum dek urang kapie, sahinggo urang Islam mamakan kulik sipatu, diabuih kulik sipatu, itu makan. Tapi setelah Nabi dimi'rajkan, semua musibah itu kecil. Kebesaran Allah tidak ada tertandingi. Engkau lihatlah, ya Muhammad, musibah yang engkau terima di bumi itu hanya sedikit. Coba engkau lihat apa yang saya pertontonkan ini. Ah, lansuang Nabi basimpuah nyo puji Allah tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Kalau laki ibu ndak sambayang, pilo no baco itu. Bisiak-bisiaknyo sadang lalok deh. Uruik-uruik kaniang no, dak sambayang bisuak lah yo. Uda samakin lamah juo, beko awak mati lah uda alun jo sambayang. Lai tadanga dek ibu dek micik tu? Alah itu. Karano mati tu bisa tibo-tibo sen. Iyo. Bisa tibo-tibo sen. Sudah mangaji ko beko, pulang ka rumah. Paniang, dibawa dek anak ka rumah sakik. Lansuang lakek infus. Lai bisa jo jalan, aianyo tu ka bawah manitiak-nitiak. 10 minik sudah tu ndak amuah lai. Jarum-jarum nan dipasang di tangan tu lapeh, dialiah no ka kaki lah lapeh. Iya kan? Ah, paluah no lah tabik di kaniang. Ah, kecek dokter, "Sabar ya, Nak, ibumu nggak ada lagi," cek. Pecah pembuluh darah beliau di kepala, cek. Ah, tahu pengurus Masjid Nurul Ihsan ko, nyo umuman capek. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang warga kita, Padang Sawah, yang tadi asyik dan rela mendengarkan tausiah Ustaz Ristawardi, tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuh besok, kita pergi melayat bersama-sama." Sia nan mati, sia nan mati. Itu nan basanda di dindiang. Bisa ndak? Bisa. Ibu nan basanda jan cameh. Ya, bisa sajo ambo nan mati, kan? Ha. Jadi, kaum muslimin, mati ndak bisa diprediksi. Karena kita mengejar kematian. Nyo ansua-ansua di Allah magiah tahu. Ado, abuak bauban, bulu iduang bauban, sisunguik bauban. Atu lah nyo agiah tahu di Allah. Sudah tu mato lah kabua. Pandang jauah ndak amuah, mambaco ndak bisa, harus batambuang jo kaco. Ha, sudah tu gigi garaman tangga. Iya kan? Ndak talok makan. Ha, iya. Iya, mati jo nanti. Bia banyak lah gigi, tetap mati. Jadi, tetaplah kita ingat mengingatkan, watawasau bil haq, watawasau bis sabr kepada anak kita. Karena meninggalkan salat, gadang dosonyo dari bazina. Jangan main-main salat ini. Karano urang nan butuh dibantu Allah, tapi ndak amuah manyambah Allah. Atu ko gadang dosonyo. Iyo butuh kito bantuan Allah. Bu, ado ibu cako nan jo motor kamari? Lai. Kalau ban no kurang angin, di ma ibu tambah? Kan ado di bengke, kan? Ibu ndak ado pitih. Ndeh, maaf yo. Oh, ndak ado den pitih kaciak doh. Bialah, ndak ado, Kak. Bisuak ibu maumpa ban lo sini baliak. Ndak ado lo pitih. Ah, bialah, Kak, ndak ado. Kalau taruih model itu, lai amuah urang mampunyo angin tu. Ndak. Kecek kau ndak babali masin angin ni. Sampai raya panjang sajo. Aco bayangkan, semenjak kita lahir, saya sekarang sudah 73 tahun, menghirup oksigen, lai ado mambayia. Kok nyo ambiak oksigen ko dek Allah, Pak, barana tinggi limu awak, awak mati. Picayo ndak? Ha, Pak cari palastik itam nan tak tabuak, ambiaklah capek. Ha, songkokan ka kapalo, kabek arek-arek di lihia ko. Ndak ka bara minik tu doh, Pak, manggalinjang lalu. Karano oksigen ndak dapek. Iya kan? Duo se taek Allah, Bu, paniang ah. Ado oksigen ciek, aia ciek. Aia ko ah, ndak ado no aia ko ah. Iya kan? Sado lo paguno aia. Kan ado lo Honda jo oto pakai sampo kini, supayo bakilek cek no. Tapi terakhir manyiramnyo jo aia ko ndak bajak-jak. Ibu mambasuah pinggan jo Mama Lemon, jo Sunlight, terakhir no jo aia ko indak raso sabun tu nasi. Iyo ndak? Ha, yang dua saja dicabut oleh Allah, ancau ka birau awak. Iya kan? Ha, tu saling mengingatkanlah kita mengenai salat, karena dia dijemput oleh Rasulullah. Ciek lai, Bu, nan patuik kito syukuri. Ha, tu. Salat ko dulu jolong no disuruah dek Allah 50 waktu. Lai ka mungkin urang kamang mambuek parabot. Bakau sajo dikatam kayu, baru urang lah azan baliak. Ya kan? Nah. Lai ka mungkin urang ampek angkek, namonyo, jaik-manjaik ko? Konveksi. Ah, tu bahaso Piamannyo mah. Konveksi. Ndak bisa. Urang Piaman lai ka mungkin bisa mambuek sala lauak, manggoliang kapado lauak? Ndak mungkin. Jolong dipasiang lauak tu baru dibarasiahan darah no, urang azan lo baliak. Allah akhirnya menyuruh kita salat lima, dibaginyo dek Allah wakatunyo nan rancak tu. Dek engkau lamak lalok malam, sudah lo engkau salat tahajud parak siang, salat subuah cukuik duo sajo. Iya kan? Engkau sasudah tu ka sawah, ka ladang, batukang, nan ka kantua. Baiko zuhur lewat 32 sekarang ini, atau lewat 30, salat empat rakaat. Awak kok lah badoso salamo 3 jam, 4 jam karajo, minta ampun lo baliak kutiko salat. Iyo minta ampun awak sadang salat, Pak? Iyo, Rabbighfirli. Ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasiahi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warfa'ni, angkat darajat ambo, ya Allah. Warzuqni, beri saya rezeki, ya Allah. Wahdini, tunjuki saya, ya Allah. Wa'afini, sehatkan saya. Wa'fu anni, maafkan saya. Ah, urang ndak sembahyang, pilo baco itu, Pak? Cubolah. Yo putuih hubungan urang ndak salat tu jo Allah, Pak. Sadangkan nan nyo pagunoan barasa dari Allah. Apak salamo iduik, ado ndak mancubokan samo saraso lansek jo rambutan? Ndak kan? No samo manih tu mah, Pak, samo putiah isi no. Isi rambutan tu kan putiah. Isi lansek putiah. Tapi manih no tahu salidah ko rambutan. Ya kan? Iko, iko lansek. Nah, Pak, dicampua urang sudah, kubak urang lansek tu, ah. Tu dicampua urang jo kapunduang. Tahu ndak lidah awak? Tibo awak takunyah kapunduang tu. Manih indak, asam indak. Jadi ndak tantu raso no. Di urang gaek awak ko murah se no, nan tak tantu raso no ko, ah, namo no rancak nyiak, kapunduang sajo namo no. Jadi urang kalau ndak tantu padok no dalam iduik ko, ka parak indak, jadi sopir indak, maojek indak amuah, ka sawah indak amuah, itu urang kapunduang no. Ndak tantu padok no. Lah, anak gadih, kalau ado anak bujang nan kapunduang tu, jan amuah balaki jo no. Kaniak suok ko. Yo, kalakang. Ah, kito baliakan kaji awak ko saketek. Buliah? Nan ambo tarangan tadi kan mi'raj. Ah, mi'raj tu lai ka ado jo di awak. Ah, khusyuk salat samo jo mi'raj tu, Bu. Karano jiwa kito madok ka Allah. As-salatu mi'rajul lil mu'minin. Salat yang khusyuk itu adalah mi'raj bagi orang mukmin. Kalau mi'raj ka naik ka langik tu, ciek Nabi Muhammad sajo. Nabi Adam nan gaek ndak nyo bawa dek Allah. Sampai ka Nabi Isa ndak ado. Yang ada Nabi Muhammad. Kalau Isra tu perjalanan dari bumi ke bumi. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, perjalanan tu luar biasa, 7 jamnyo, 6-7 jam. Ba mangko bisa ayat nan dibaco anak ambo tadi, "Subhanallazi." Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi Nabi ndak kandak beliau bajalan surang, diperjalankan dek Allah. Sudah tu alai, perjalanan tu lah diberkahi dek Allah. Barakna haulahu. Jadi tampek nan ka ditampuah Nabi tu ndak tagaduah dek ibilih, ndak tagaduah dek setan, ndak tagaduah dek jin. Ah, itulah kaji kito malam kini. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, apai lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.